Añára Bormar boicómmo ze Min Aung Hlaing tará yó bol de bóle. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó hobar de? Ye bo ma se, se do leng ri ma la. Borma hotár maze gan iín. Ibá ganoré añí Borma hotát hoiyí de. Militari hodún bóle no more, moille bóle jahannamot no za. Bormar militari moille bóle hoçé no zaibo. Ítara bol de deri. Bormar militari no more, moille yó hoçé no zaibo. Jahannamot no zaibo. E ói Abu Jehil ki der? Matá na ze? Ki der? Zar kualot fáñs nai, kurak gudile gá. Zar kualot fáñs nai, kurak gudile ki ó? Matá na ze? Ike soó, nathá zomin bádom aicca fári zagói. Nathá zomin hoñtte fári zagói? Bádom aicca ódin gura fuainde no buzíbo, añára bura buri óle buzótto. Bádom aicca zor asé né? Nai? Ó sáwa, bádom fuan no goille cací no hoódde no né? Bádom furai hál gora foré, cací ólottu. E faní zor ekká home deri, kintu ki táke? Zor táki baade yó nathá zomin ki zagói? Abu Jehílla nathá né matá? Abu Jehílla nathá, íte bádom aicca fári zargói. No mate wa. Espid er mani twenor espid? No mate. Kiyór espid? No mate. Larar espid der, koman der, bamalu piyome sui ape rabe. Ki der? No mato kaze? Ite hoódde, ite hoódde, ike sobaiya. Ite hoódde, hé Mokkattú aiccó de manúic ókkol, kiyóre dhora foredde tuáñrattú? Tuáñra 1000 lóti asó, ítara mucé 313 zon, 313 zon de 13 zon hone hoór, ítara Modina zaiyóre háiloi no fari, dhuáñ dhuáñ simai giyói de soóna uá. Ki giyói? Fata dholu hodún asé, tar asé na, onnottú fata dholu bañc, dhuwa dholu bañc zodi haçe, ín dudin baade ki zagói? Simai zagói. Yá yó Modina zaiyóre Mokkar Muhámmodor fisá dóri giyé de manúic ín Modina zai háiloi no fariyóre, dhuwa bañc simai fán ki giyói? Simai giyói, ínolla lorai goitte giyé tuáñrattú báfa forer. Hoi dhuwa bóle musolman gún ki giyói ze? Matá na ze? Etolla, onorare ekkán hotá hoói ze. Eçé umra goittó zade manúicra, hój goittó zade, ítarattú asíla yá diyán hoor fiñdá foré, ehéramor hoor hoóin. Ekkán bazur zagat ar ekkán longir zagat, dutir zagat fiñdá foré. Eçé bazur zagat ziyán fiñdíbo yíanoré, iín asíla yá ehéramor hoor hoó, hój goijjó de, umra goijjó de, ítara zaniba. Ítara bazur zagar maze hoor ziyán fiñdíbo yíanoré, kintu dhendha hoór dhuwar tolottú aní bandha hoór dhuwar uore engori félai diya foré. Dhuwar dhendha hoór gua ki raá foré? Mató na bái? Ki raá foré? Uddá raá foré. Kiyólla hoór né? Ó Abu Jehílla tará musolmanor dhuwá ki giyé hoódde uá? Simai giyé hoódde uá? E simaiyé né náki no sima, yían daháibolla kiyamot aiyé foijjonto hój goríbo de, umra goríbo de musolmanolla bóliyoré, dhuwáre dhendha hoór guáre ki rakór nan? Uddá rakór nan, ehéram fiñdibar cómot maze, bái o dustó ar buzurgó, yían sunnot. Buzái faijjí né no buzó onorare? Hodo baade uddá rakór de iri, musolmanor dhuwá de tora. Ere maze hodún aiyé de manúic no dekó onora, hala hala dóla dóla gari loi aiyé de, ítarar uggúa dhuwá añára ran fán fán, aram óiya. Ítara añçto sailé añçi iddúa no zane, cída kura añçe fán añçe de. Ítara dhuwá eto tora, añára gún uddá raila beri inte eto ora. No ze, eto ódde añsa, onorare añí buzái di, ikká soóya, onottú deri ór falla no ze, añí wada goijjí de, eto incállah fúrai zaibo, deri no goijjó incállah, ikká soóya. Mithái sino né onora, mithái? Eçé ki hoó? No mato. Sokelet. Sokelet hoó de inor baáror habos asé de yián loi félaile, sokeletore galor maze dile sabaiyóre mormorai hái félai fare né? No fare? Fare? No fare? Fare? Fare. Mitháre mormorai ki gorí félai fare? Sabai félai fare. One ze? One ze? Aiyó. Aiskrim deikkó né? Aiskrim. Aiskrimore mithái saba fán sabai hái faribó né? Kiyá? Hé? Thánda de. Accá, thánda no, ebbe normal gorí felaiyum. Ebbe gorom gorí felaiyum, oinot di gorom gorí felaiyum, aiskrimoré gorom goijjum, toóu mithái sababan sabai faribó né? Kiyá? Ér bútore ekkán ki asé? Hé? Dholu asé, thík né? Musolman hodún mithái né aiskrim? Matón asé? Hé? روح زرین من بنگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن ز شاه همنشین دارم. Ó duniyar beiman ól, gat di di jubba íba ekkena gorí kurai giyé bóli, findi di longi yián wá siri uiththé bóli, kual tual ekkena gorí, nak muk ekkena hala bóli, روح زرین من بنگر, añár musolmanor kualor samira bóli añáre e hotán mone nogoris, añí mithái bóli notharis. که پای آهنی دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor kual ín óileyo musolmanor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima asé né? Matón asé? Kolima óilde ki? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, روح زرین من بنگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن ز شاه همنشین دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor bútore kolima asé de íba loi, zettór maze bái o dustó ar buzurgó, لا تخافوا أنتم الأعلون، حق فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Musolmane sinar maze Kuran loi, no buzó falla de, hañdor maze lamba de baiththá loiyóre, zettór maze naraye takbir. Dholla ni kiyá boiyén? Naraye takbir. سبيلنا، سبيلنا. سبيلنا، سبيلنا. Bái o dustó ar buzurgó, zettór maze musolmane sinat Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keilor maze baiththá loi, no buzó falla de naraye takbir di, zettór maze neeliyum, aiskrim ne naki mithái buzi faribó ne no faribó? Faribó ne incállah? Musolman mithái ne aiskrim? No mate. Hé? Mithái buli thaijjós de, mithái buli no tharis. Thík na? Ikká sóo, onorare hoi. Duniyair maze ókkolóttun bare murailla januar ólor bútore selfa dura de bóle ciyal. Hon ze? Mató na ze hon? Ókkolóttun bare baádur de bóle bak. Ókkolóttun bare baádur de hon? Selfa dura ciyal zodi baádur bagor kulot boiye, hár kulot? No mate wa? Bagor kulor maze ciyal boi faille, ciyalottú dhora foribó né? E? Bage ki hoibó? E ciyal, tui zettót añár kulot boi faijjós, tore azarafe niyacot félaibo buli, zorafe kut maribo buli, atiye suratat tuli asar maribo buli, လုံးလုံးမကြောက်နဲ့ကွာ၊ လုံးလုံးပူစရာမရှိဘူး၊ လုံးလုံးပျော်စရာမရှိဘူး။ Eppúra dhora no foribó, añí murailla januar ólor baádur ne naki, raza ne naki forza? Mató na ze, baádur bagor kulot boile selfa dura ciyalottú dhora no fore, thík na? Ó Arkanor musolman, añí edde one selfa dura deri. Selfa dura musolman, duniyar beggúnottún bare baádur bak کون ہے؟ Dholla ni kiyá bái? Baádur bak کون ہے؟ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon? No mate. دنیا میں بادشاہی دینے والا کون ہے؟ بادشاہی چھین کے لینے والا کون ہے؟ Ze Allah bacái di fare, e Allah ibáye Kutub Alom óite Nasirabad Dumdumma foijjonto rifuzir bouwa haçi de Salvadora musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor girós banai no faribo na? Faribo na? Añí onorare hoói, ikká soóya, ikká soóya. Onottú deri ór falla háli. Deri ór né ze? Eilla mouka no faiba, ekká gorí fúni lo. Añí hoói onorare, añárar ódin sóra asé dé, sóra, sóra. Sóra inor faní fudina aile tane fúai zagói. Sórar faní inloi zodi fan maicca goitté mone hoó, moris kéti mai faní furaitté mone hoó, ki diya fore? Ze? Ban diya fore. No, baiththá gorí hoiddé nora, ki diya fore? Ban diya fore. Ban dilé ó, no buzó, ban diyóre kétit faní furai, fan maiccat faní di, e ban ibá asé né? No mate? Asé, ban. Kétit faní furaibolla dilam de ban ibá. Nuwa nuwa baricá lamile, añár hotá buijjó zon na gom gorí. Nuwa nuwa baricá lamile, no buzór falla onora, ki lamile? Nuwa nuwa baricá lamile, zettót maze doromor dholor faní aiyé, kiyór faní aiyé? Dholor faní aiyé de inore, fudinna kétit faní furaibolla dilam de bane, fuar ainna fanire rai fare né naki siri loi zagói? Mato na ze? Há? No mate wa? Rai fare né naki siri fele? Daktor Ekbale hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستانِ اندلس، وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ Mokkár zominor maze Abu Jehilla, Utuba, Caiba, Ubai ibne Kolof, dui thinga dola óle ze ban dil, kolima no foribálla, kolima duniyair maze no foribálla, Islam dormo duniyaittú mitaibálla ze ban dil, e ban inore sáhaba keram ólor jihade zettót maze uorainna dholor faní zafan za cúru goijje, beiman ólor ban asé né báñgi felaiyé? Há? Ó Arkanor musolman, beiman óle Arkanor zominor maze ban diyé deri, e ban ibare incaallahu taala añára zettót maze dholor faní fore fán, ekbar ógi beggún cóñço boro, juan bura, alem awam, daktor mastor, balostor, youth, student, teacher, alem, hafez, juan bura, beggún ek awaze dholor faní fán foridde óile Arkanor zominor beiman ólor ban táibo né naki siri felaibo? Ban táibo né siri felaibo? Etolla hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا۔ Sahil hoódde Urdur maze dholore, rawa mani zon goi bái. Dholor faní zettót maze bái foribó, ban táibo né siri felaibo? Mato na ze, siri felaibo. Thík né bethík? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor gura gura fua Muaz ibne, Muaz de Muawez, Muaz de ki? Muawez. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehillare tuadde ki goríbolla? Mato na ze. Abu Jehillattu zaiyóre kúñzi mithaibolla. Ze? Yar eçé fuain hoddún asé diya, eçé boloke boloke en hoiliya, badam baja, cabaile cabaile maja, en hoile fuain de górot zai, ma, ekkán 5 thika dese na, aram óiya, olla billa ya, badam baja háitam. Añárar fuainde kunkuna de ki háibolla? Mató na ze, ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kunkuna de badam baja háibolla né naki foran dibolla? Ki dibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibolla kunkuna. Abu Jehilla ki der? Waz koddúr giyé? Abu Jehil ki der? Bol der, ki der? Añára Bormar boicómmo ze Min Aung Hlaing tará yó bol der bóle. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó hobar de? Ye bo mase se zoleng rimala. Borma hotár maze gan iín. Ibá ganoré añí Borma hotát hoiyí de. Militari hodún bóle no more, moille bóle jahannamot no za. Bormar militari moille bóle hoçé no zaibo. Ítara bol de diri. Bormar militari no more, moille yó hoçé no zaibo. Jahannamot no zaibo. E ói Abu Jehil ki der? Matá na ze? Ki der? Zar kualot fañs nai, kurak gudile gá. Zar kualot fañs nai, kurak gudile ki ó? Matá na ze? Ike soó, nathá zomin bádom accá fári zagói. Nathá zomin hoñtte fári zagói? Bádom accá ódin gura fuainde no buzíbo, añára bura buri óle buzótto. Bádom accá zor asé né? Nai? Ó sawa. Bádom fuan no goille caci no hoódde no né? Bádom furai hál gora foré, caci ólottu. E faní zor ekká home deri, kintu ki táke? Zor táki baade yó nathá zomin ki zagói? Abu Jehilla nathá né matá? Abu Jehilla nathá, íte bádom accá fári zargói. Íte Mokkattú aiccé de manúic ólore koman der. Etún maze Abdur Rahman ibne Aufe dekíyore fua dunuware hoódde, "Ó fuain, tuáñra tuwodde manúic íba gúra loi zargói de íba wa." Ki loi zargói de íba? En hoónor fuañti fuañti fua dunuwa bóle, "Mithlu saqrain." Rawahul Bukhari. Fua dunuwa bóle, hoóilla cera zafan giyé goi, subhanallah. Ki zafan? Hoóilla cera sinó né? Itará no siné. Hoóilla cera deikkó né tuáñra? E ki hoitó hoódde eçé waz. Ki zafan giyé goi? Hoóilla cera hodin thon thon zafan zade náki pelein zafan zade? Fua dunuwa ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Pelein zafan zargói de ki dibolla? Matá na ze. Ki dibolla? Báiyo, parwaz hai dunó ka ek hi fiza mein, khargis ki nazar aur hai shahin ki nazar. Ke soja? Ana ke soja? Asmanor tole, zominor uore háli zaga, yiánore akac hoó Bangla hotát. Urdur maze hoóde feza, añára Ruáingga hotát hoóde háli zaga. E háli zaga asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze uredde, hawaiyó urer, hoilla ceraiyó urer. Uredde zaga hoán? Mató na ze. Hono urer, hono urer. Korgis mani hono hawa no ni, onora no buzíba de tolla. Korgis iye hawa hoi ziyan mani goijje, iye manaye hakiki nahi, manaye eltezami hai, manaye majazi hai. Abar ere in waz bekkín baire loi zar goitto, korgis mani ken ettor moloi goba ze hawa hoi tarif gorer, en hoibo no ze. Iye korgisor mojazi mani óilde hawa. Hawa, akacor maze urer de, hawaye urer, hono urer? Mató na ze. Urer de zaga hoán? Ekkán, kintu hoilla cerar niyot loi, hawar niyot loi, ek ne dui? Ek? Ek ne dui? Bái o dustó ar buzurgó, hoilla cera urer de mora háibolla ne mari háibolla? Há? Hoilla cera urer de mari háibolla, hawa urer de, bái o dustó ar buzurgó, mari háibolla ne mora háibolla? Há? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Hoilla cera urer de mari háibolla, hawa urer de ki háibolla? Sáhaba keram ól Rosulor fúañti jihad goijjé de gura gura fuain, zin accíl ín, hoilla cera ne hawa? Hé? Itara mari háiye de ne mora háiye de? Añára ka? Añára hoilla cera naki hawa? Añára hawa kiyá? Bái o dustó ar buzurgó, báiyore báiye zodi kempor maze maijjé de óile mora háiye de né mari háiye de? Báiyor gusso báiye háilam, Mog Bormar duc ki? Báiyor gusso báiye háilam, Mog Bormar duc ki? Ó Arkanor musolman, 80 bosór foijjonto teta háiba de, kempor maze báiyore báiye maro de, mariba de, batrumot félai do de, mariba de. Bái o, fozetor maze félai do de, hawane náki hoila ciyara? Mato? Bái o, sáhaba keram ól báiyor gusso báiye na. Sáhaba keram óle beiman ólore mari háiye de. Thík na? Bái o, dustó ar buzurgó, sáhaba keram ólor fua gura gura duizon, Muaz edde Muawwez, ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Ki zafan? Hoila ciyara zafan zaiyóre deké de Abu Jehil uore, hoçé? Uore. Gúrat maze boiça, fuain gura Abu Jehilore lon no far. Ettór maze fua dunuwaye buddíali gorí age bóle gúrar theng sai mari diye, subhanallah. Ki sai mari diye? Theng sai mari donor fúañti fúañti gura añçthua zura di foijje. Gurar uore asé de Abu Jehil, nasa kún gorí fori giyói. Ki gorí fori giyói? Nasa kún sura na lela. Na mile guno, pa kumbo, pa kumbo, ulda naddi fori giyé goi hon? No mate. Abu Jehil zettót maze fori giyé goi, Muaz edde Muawwez fua dunuwaye Abu Jehilore zorai diyóre, ezzonor agottú bóle ezzon duñre Rosulor dorbarot zargói de, Rosulottú zaiyóre bune loibolla, gif loibolla, ki loibolla, bokcíc loibolla. Subhanallah. Rosulor dorbarot zai duñri duñri ezzonor agottú ezzone zai hoó de, "Ya Rosulallah, onor ducmon, Rosul, onor ducmon, Allar ducmon, musolmanor ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, Abu Jehil ziba zibare añára duniyaittú furai félaiyi." Subhanallah. Ki gorí félaiye? Matá na ze? Bái o dustó ar buzurgó, Rosule formadde, "Cabac, cabac, marhaba, bála óiye, bála óiye." Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehil hoó de íba boro neta né cóñço neta? Hé? Eilla boro netare mari félaiye de sáhaba ólor bura manúic né náki gura fuain? Waz forat goilló de juwan ól, waz forat goilló de student ól, waz fúnto aiccó de sobuk ól, gura gura dudor zadu ól. Imanor gairot, ye imanir gairot. دشتہ تو دشتہ ہی دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ólor gura gura fuainde Islam dormo duniyait baki táibolla, din no mane, rait no mane, zor no mane, roid no mane, far no mane, doriya no mane. Mainné né? Matá na ze? Engorí tará mehénnot gorór dara aziya belure de fiziti belgole de Brazil foijjonto China, Arab ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Belure de fiziti belgole de Brazil foijjonto sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islamor zanda, Islamor kalima foóñse né no foóñse? E sáhaba keram ólor dhoilla imanor gairot loi Arkanor juwan óle, aziya añí request gorí de onorare, zedún Arkanor zominor gairot ola morot fuain ól asó, biya bekkúnottún incállah one voice óiyore, ek awaz óiyore, Arkanor zominor dui thénga dola báñgi dibálla toiyar asó né? Sai, incállah tulo zai. Bái o dustó, no lamaiyó de ekkíni gorí, añí onorá cóñço óile no lamaiyó, añí Allar ekká gosái diyó onoré. اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis. Allah re, bái o dustó ar buzurgó, mone rakíyo, mone rakíyo. Arkanot zaibálla bekkún toiyar né? Mató na ze? Arkanolla fet fure né? Yián hoi añí furai di ze, ekká soya. Manúic uggúa bóle ze, rastar hañsar maze, no buzó ze, rastar hañsar maze, matár maze uggúa bóle eilla gaththí, eilla uggúa bóle gaththí yó asé íbar matát, ki yó asé? Gaththí yó asé, sukór faní félai hañder de, hañda no bóle. Te maincé aní zargói dé no, hoddé bazi engori hañdor ká, hoddé bazi no dehón né, muúntu kuñur uggúa, hoddé kuñur uggúa dekí to, te kuñur uggúa kene de, ó bazi ókkol no hoiyó, ibá añár beci cíyari kutta ya, háram ya. Ibá gom táite, aram, añár góror maze uggúa fata lori no faittó de, aram, gou gorí duñrani toiyé de, hé, cíyari kutta hoó de, aijja háili no fari mori zargói de, fet furer de, hañdir de. Halla? Mató na ze? Kuñur bóle, uaccá hái no fari mori zargói de, hañder de, hone? No mate, girose, manúic aní zargói de, uno hoó de, tor matár gua ki? Hoó de rutir gaththí. Kiyór gaththí? Rutir gaththí bóli no sino? No sintam de, eçé asé to ruti. No sino? Uggúa hothíya. No mate. Uggúa hothíya. Rutir gaththí, uggúa 10 thiya. Maincé hoó de, ó bazi, kuñur uaccá mori zargói de, hañdor hoó de na, hoó de, toi matár gaththíttu ruti nelai uggúa dese na, eén gom no na. Eén hoirar girose hoó de bóle, ó bazi, no buzó. Ze hañdir de sukór faní asé, ínor maze foicá no fore, ruti uggúa 10 thiya, mana diyum né ki? Buijjó né náki no buzó? Arkanolla fet furer bóli hoi hañdile no óibo. Age matár uore asé de rutir gaththí diya foribó né no foribó? Rutir gaththí sino né honnúa? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor girós bointo mone óile hañdile no óibo, age kiyór gaththí diya foribó? No mate ba? Yá rutir gaththí hoçé dódde? Beinna bozor lóti, 9ta bazar lóti gúmottu uçí, student ókkole gúmottu uçí, tin muá zaiyóre tin zon báiye fuañijja. Hozon báiye? Ar zonor dhak kol maijje, 53409371330. Tui hoçé uçó? Ítara leftenant baáre zar. Ítara hoódde, hoódde uçá baáre zar de. Hár aibá beça. Ítara leftenant tui hoódde, aiyír, aiyír beça. Haram óiyo. Hontú tai? Hontú tai? Kintu aiccá ere, sairjon sairgúttu boiyóre, solo. Ar solo. Faille 205 lo. 205 lo hoi hoi zuwa kelodde. 205 lo hoi hoi arari kelodde. One es bedor thiya marodde. Rutir gaththí kuñirore dor né náki sokka kelare dor? Hare dor? Hare diya foribó? Hare diya foribó? Kuñirore diya foribó. Kuñirottú murad hon? Mato na ze? Koun he? Arkan he. Hon nam ze? Arkan. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor ikká sai sai, fumikká firi firi, sukór faní felai felai hañdile no óibo. Rutir gaththí diya foribó. Kiyór gaththí diya foribó? Allah añáráre Incáallah, bekkúne aijjar mouzu ek awaze ekkán hoiyé de kiyá, en hoilé hobar na de, uggúa maincóttu, uggúa maincóttu fet koñrar, thándi loiyé, thándi loiyé de manúic íbare ki gazoror dabai hába foribó náki thándir dabai hába foribó? Mató na ze? Thándir dabai hába foribó. Manúic uggúare loiyé de thándi, ítara hábaiyé de gazoror dabai, gom óibo né? Arkanor zominor manúic ókkolottú ehón thándir dabai háibar zorurot né náki gazoror dabai háibar zorurot? Tándi dhábai no sino falla, buijjó né náki no buzó? Etolla cóñço boro ekzon no loriyóre, 12ta cóo ói giyé de foijjonto onora no lori, ek awaze Arkanor muhábbot loi boi táikko de yíanot onorare házar házar dóinnobad. Zeén ek awaze boiyóre fúnir, éilla ek awaze incáallah nizor decót zaibálla beggúnottú redi ówa foribó. Toiyar asó né? Beggún náki third country zaiba goi de? Resettlement óibolla honón toiyar óiyo, át tulo zai. Ar resettlement hoilé no buzó de, maze maze Ingiric hoó foré bóle wazot. Ar noóile baire no bóle. Etolla resettlement hoilam de, na le lamot dibo. Bái o dustó ar buzurgó, zeçé zaiba zo, refugee né náki gerami? Mató na ze. Hoçé ze, hoçé gile? Mató na ze. Zeçé zaiba zo, refugee né gerami? Arkanot gile ka? Hé? Mone raikkó, آزادی کی ایک منٹ، آزادی کی ایک منٹ، غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Buijjó né no hoó? Azadir 1 minit gulamir 1000 bosórottún bare bála. Bái o dustó ar buzurgó, etolla azadi loi, azadir zanda átot loi, sinar maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keinor maze baittá loi, incáallahu taala muiyó toiyar asóm, onora beggúne zaibálla toiyar asó né? Allah añára beggúnore nizor decót azadir zanda loiyóre, nizor hók loi, nizor azadi loi, citizenship loi, safe zone loi, Arkanot zaibálla Allah beggúnore toufik nosib formok. Summa وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí onoráre dui ehór hotá hoiyí. Allar ammáiye hotábattára hoó, ammáiye honó ekkán biyadobi óile añí onoráttu أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا غفار الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أحكم الحاكمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára hodún gunagar, siyagar, hotagar, badkar. Allah, rainni címma onor dorbarot át tuli dua gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añára hodún en bonda, Allah, zarattú boibolla saya nai, dóribolla dóroní nai. Allah, añára hodún mozlum, musafer, muhajer. Allah, sara duniyar zedún koum asé, beggúnottú bóle dec asé. Allah, hatta ke kurattú dok uñttol asé, faikottú baa asé, masottú faní asé. Allah, Ruáingattú bóle dec nai, Allah. Allah, Allah, decára musolman ólor gunáre maf gorí di. Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanor zominor tolai aiccí de ma baf. Ma baf, ma baf. Koborote gor baf mar hóbor no far. Tuáñra eçé keñ keñ gorór, tuáñra eçé keñ keñ gorór, no to zano mar Allah. Koborote gor baf mar hóbor no far. Allah, Arkanor zominottú 9 bosór furai zargói de. Añárar baf maye añárar ikká sai sai dhak marer Allah. Ó fut, 8 bosór furai giyói de tui. Ar kobor ziyarot no gorai, hoçé giyós goi de fut, fut, fut. Allah, Arkanor zominottú ma bafe dhak marer. Allah, Arkanor zominor mosjid madrasaye dhak marer. Allah, Arkanor zominor, Allah, Kurane pake dhak marer. Allah, آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ خوراک عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanor zominottú dhak marer de ma baf, Kurane pak, hádis corif, zaga zomin, goru sóol Allah félai aiccí de, gór bari, zaga zomin beggúnor abar añárare giros banai de Allah. Allah, añárare citizenship loi, safe zone loi, azadir sáte nizor decót zaibálla toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añárare Arkanor giros banai de Allah. Belure de Fiji óite Belgore de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ól asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Beggúnore one voice óibolla toufik de Allah. Beggúnore Arkanor fikir loi zibon haçaibálla toufik de Allah. Allah, beci bosór ói giyé goi Arkan Allah. Allah, beci fetturer Allah, tui añárare Arkanor giros banai de Allah. Allah, aijjar mojlis eto boro mojlis. Allah, aijjar mahfilor maze nai de manúic nai Allah. Allah, suldari cád ói giyé de murubbi ól. Allah, ulamaye keram ól, háfize Kuran ól, student ól, juwan ól, youth ól, teacher ól. Allah, aijjó guná no de, gura gura dudor zadu ól. Fordar bútore házar házar maa boinain ól át tuli dua gorér. Allah, hás gorí ze foriya fuainde rasta bai añçibar cót, Allah, tor nurani forictá óle fak bisai de de foriya fuain ól. Allah, beggúne Allah, gunagarore muntu di. Mojlisot saile beggún át tuware ala. Allah, tuáñr gunagarore muntu di. Allah, añára beggúne ijtimai dua gorir. Allah, tui añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, aijjar mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárar mori giyé de ma baf, dada dadi, nana nani, hóor hóri, ustad cagiri zedún asé beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Arkan Allah cóhid óiye de murubbi ólor kobor azabore maf gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar Cékul Arob Wal Azom Tulatulir huzuror gunáre maf gorí de Allah. Meajampuror muhaddis sáb, muhtaram sáb, Moulana Abdullah sábor gunáre maf gorí de Allah. Cóhid lil Arkan, mufakkere Arkan, Mastar Muhibbullah sábor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Kumurhalir Moulana Hácem sábor gunáre maf gorí de Allah. Añárar ustadji Moulana Lukman sáb huzuror gunáre maf gorí de Allah. Moulana Jahangir sáb huzuror gunáre maf gorí de Allah. Tará beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Aró zedún añárar murubbi ól duniyattú cóhid ói giyé goi, entekal ói giyé goi, beggúnor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, pablik, ulama, student, college and teacher, maiya morot beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Uggwá zamai dóurot beraite óile 3 din bade bor goré. Allah, e decor sorkar, gerami óle, Allah, ar Allah buli dinore, dine raite gúm no zai, fedore bát no di, sógore gúm no di, dine raite Ruáingare helaf gore, dinore zoriya banai, Bangladecor rizikore barot gorí de Allah. Bangladecor musibotore dofa rafa gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, bekosure banasí de kodi ólore halas gorí de Allah. Allah, biyaremme ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, aijjar mahfelor maze córik óiye de juwan bura, Allah, foriya fuain, student, youth ól, zedún fuain de mili aijjar mahfellan ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ar aziz, Allah, ar kolijar tukurar cagiri tuwa Soruwar Kamal, ibar andare zedún fuain de miliyóre Allah mahfelan ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Tará ze tiya foicá hóssa goijjé, inor nemul bodol ata forma Allah. Allah, tarár ma baf, dada dadi, nana nani, koborot giyé de unor kobor azabore maf gorí de Allah. Tarár hayate asé de ma baf, dada dadi, nana nani, fuain, bái boinain, deci baci beggúnor rizikore barot gorí de Allah. Beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Aijjar ettefakore zoriya banai Arkanore azad gorí de Allah. Allah, tarár ettefakore zoriya banai fura Ruáingare ettefak óibolla toufik de Allah. Fuain unor matár maze zeto zul eto hayat daraz gorí de Allah. Allah, tarare sarmilla dini amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Allah, aijjar mahfelore kobul gorí lo Allah. Zedún cóñço boro át tulí beggúne Allah maibar age age Allah, añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Ze modorasar dháke mahfel óiye, modorasare ta kiyamot jari raikko Allah. Allah, Allah, fura Ruáingar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárare kobor acór fulserat, jahannamor azabottú basai raikko Allah. Allah, añárare Jannatul Ferdusor giros bani duniyattú zaibolla toufik de Allah. Aijjar mojlisore saile Allah jannator baganor dhoil lager. Allah, mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori añárare Duniyattú zaibálla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Onora fuain boiccó.